mal de croisement, les trains passent, je reste immuable. Encore un raté, mais certainement témoigné, des scènes à ensevelir, la poussière, mon anxiété, pour mieux se cogner sur les recoins, ma folie sur mon point. Imprévisible comme une valse de fin, entre coupe fin, la gueule de bois du lundi matin, les connes et leur fond. Entassé dans Stromé, ma place sur un strapontin. Un asile à six pieds sous terre, accroche-toi à la barre de fer. Tu penses que ça va le faire? Galère au loin, j'ai vu les contrôleurs alignés comme un tapin. J'anticipe tes chiens, méthode de base, il faut place comme d'hab. Je me lâchave dans ce tunnel du métropolitain, où les mines des Cadis s'enlisent sur un sol salif. On va se mépris des passants, j'arrive à place d'Italie. J'avance à pas feutrer sur le quai, l'air discret, je crame une galaxie. Là, j'aperçois un vieil ami, mais je te cache pas que je le vesqui, car comme chaque lundi, c'est mon lundi pourri. Là où le quotidien sonne pas tellement funky, où je me rends honteusement au centre de la dictologie, quand la température d'un mois d'août correspond à mon taux d'alcoolémie. Ce qui s'ensuit, déprime, idée morbide, remontée acide intestine, des boires qui me destinent, phobie de l'abandon qui se dessine. Petit à petit, peu d'estime de soi, ça commence par un demi, puis assez vite, la bouteille prend le contrôle sur moi. Mon côté violence déploie une sale habitude qui me fait supporter mes émois. Je joue sourd quand mes proches me disent qu'il faut se cesser ça. Je me rassure, me mettant qu'à pire et que moi, ça va, j'en suis pas encore au café Calva. Mais je t'avoue, hier soir je me suis encore pétasse, c'est la cinquième fois ce mois-ci. Je vois l'inquiétude dans les yeux de mes amis, j'ironise, oui, oui, mais j'ai le cerveau qui vacille. Ma médiocrité pour un dernier verre négocie, ou passera acheter son bol d'air à l'épicerie. Un soir de plus où je m'éternise, à jouer funambule au-dessus d'un précipice. Je narre les mêmes stories, je me néglige, j'ai tellement fait semblant qu'en vrai oui, je me déguise. Ce mode de vie m'épuise, alors je m'entête à refouler mon mal-être, à me demander qui dois-je prendre, moi ou mes sales facettes. Je réplique stupidement qu'à ce rythme-là, je rejoindrai sûrement les déchus du club des 27. Des lendemains difficiles où je somatise, hypochondrie qui me décivilise, l'impact de ces cuites me paralyse. Un jeune de plus qui a fait l'erreur d'avoir choisi la tise comme psychanalyste. Alors comprenez que je tapisse mes traumatismes derrière des esquisses. Encore une feuille froissée, planquée dans mon esprit qui me fait office de valise. Les douleurs vives, les craintes qui se tissent. Aujourd'hui, j'ai le cran de les étaler sur des pics qui sifflent. Je m'immisce dans ces nuits d'insomnie, entre les étoiles et mes yeux qui se plissent, afin de confectionner des indices avant que l'absence surgisse et que les bons principes s'éclipsent. Bravo.